Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surkí. Bormar zalem fóuj ókkolor ottasar ar Mogor bolbolar zoriya diyakulat foijjé Rohingya ókkol. Refugir hók hiyanot gorér Baluhálir kempor mazé. Rohingyar dami dami gór ókkol Mog sammaye báñgi sóli félar Butidong Naikkaindongor Terom elaka. Cainaye Bormat doholandazi gorédde híyan Indiya becók ruki faribó hoiyé Japane. Rohingyar kempot sófor goríbolla Suizalenor president foóñiccé Dhakat. Bidecór hóboror surkí. Raciyar lorair plen guli mari félanor baade hawai hamla baijjé Siriyar Idlib stetot. E hóbor gín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Bormar zalem fóuj adde koumi házorotwala atongbadi Mog ókkole Rohingya ókkolore ziyót fai híyot berai surai dóri zulum gorónor zoriya Rohingya ókkol hána faní zuhar goríbar rasta tuwai nofar, ar kessú manúic Mog militari sabor ar zulumor zoriya diyakulat fori ehóno dec sári Bangladec zaibolla ruwana ódde asé dé híyan elakar maincé Ar Visionot riport goijjé. Gelde 3 tarík cónibaror binna 9 baze Bustongor Lamar elakar Tege Kuasung Wamugyattún 35 bosóijja Husen bin Muhammod Husene górot háibolla kessú nái buli hoi nizor zaizalgán loi hálot laimmé. Héçe atongbadi Mog ókkole dóri lati gucá mari baade zalgán hári loi duñra diyé buli farattú ekzone hoiyé. Mondu Italiyar Horitola farat cónibaror thík duijja tokriban 60 zon foijjonto zalem fóuj ókkol gór háin guli guli maincóre dok di diyóre cek goijjé. Yar baade guna farat raitta tákibo hoi farattú sóloggúa dóri háiye. E torika loi zalem ókkole nitti fitti fara fak di di maincóttu asé dé olfo olfo jiníc gíno nuksan gorér. Ar raitot táke dé híyanot hotukkúnot ki goríbo hoi nofare dé híyanolla farar manúic ókkol bicí perecani gorér. Kafer ókkolor zulum ottasarttún dai dóri forangán loi Bangladecót refuji boinné dé Baluháli kempor manúic ókkolottún kempor mazi Nozir Ahmad bin Kobire reconor bak ókkol hári hár ar maze maze refuji ókkolottún sanda tuli hár buli kempottú ekzone hoiyé. Dec sári oinno decót fori boinné dé thaimottú nizor koumor lufiyoya mazi Nozir Ahmadottún joldittú joldi zimmadari ham hári loi layek motafek sáza dibolla kempor adikar ókkolor hañsé kempor refuji ókkole aroz goijjé. Butidong Nakaindongor Terong elakat asé dé Morisabil, Fetorfara, Kuñrhali, Rongfarar Rohingyar dami dami gór ókkol, ziín 20 lakottún 60 lak tiañ foijjonto damor asé, híin atrafor Mog adde Samma farar Samma ókkole din bodin báñgi báñgi thuni, birali, totta ar bera ókkol gaib gorí loi zargói buli suk dahá maincé riport goijjé. Rohingyar mosla Bormalla ekkán bout boro mosla, ziyáne decór bútore ar baáre yó becók hóti gorit fare. Zodi Amerikar hókumote Bormar militarir uore pabondi lagaile decgán Cainar torof zufi zaiboi. Cainaye Bormar militari ókkolore tula di di Rohingya koum óite loi Bormar hom abadi koum ókkolor bútor fozzator silsila zari gorí Bormar bútore doholandazi goitto saádde híyan Bormar furan dusto Indiyaye ruki faribó dé emkan asé buli Bormat asé dé Japanor special ambassador Yohei Sasakawaye Daily Reporter ókkolore hoiyé. Fossím dec ókkole yar age Suu Kyire bicí muhábbot goittó, lekin ehón Amerikar ambassadore Suu Kyi loi dola óito foijjonto nosá. Ar Donald Trumpor hókumote hon woktot ki goré buzá noza. Zodi Donald Trumpor hókumote Bormar uore pabondi lagadde óile, Cainaye guzori giyói de ek zobanat Bormare ekala háil de héndilla, ehóno Bormattún e háidda moza maribólla zu gorér bóli hoiyé. Mozlum Rohingyar tuariki kahanir zoriya dec bidec loi Bangladecor dustogiri baijjé de híyanor silsilat Rohingya refuji ókkolore nizor suke sai hítarar hañdar adar waja ókkol nizor hane fúnibar arzu loi Switzerlandor President Alain Berset Bangladecor Dhaka cóorot gelde hailla dinor 1 bazi 23 minitot foóñiccé de zanai giyé. Switzerlandor Presidentor 4 dinna soforot dui decor maze aró dustogiri baribor mocuwara yó goribó. President Bersetore Bangladecor President Abdul Hamid adde híbar lockor ókkole 21 fór guli furai fúlor sora ókkol di Hozrot Shah Jalal International Airportottún estekbal gorí berai loiyé. Bidecor hóbor. Gelde hailla roibare Siriyar bagi ókkole Idlib stetot Raciyar lorair plein ekkán guli gorí felanor baade Raciyar torfottún hawai hamla aró beci baijjé, zeçé dozen dozen bagir loraibas adde pablik ókkol mara giyé bóli Siriyar insani hókor sasida goróiya ókkol adde Raciyar ofisar ókkole hoiyé. Gelde hailla Idlib stetot 35 cúa hamla óiye de híyanor juabot homot 68 cúa hawai hamla goijjé bóli Britenot asé de Siriyar insani hókor sasida goróiya dayor torfottú hoiyé. Raciyar Sukhoi 25 jet plein ekkán guli mari felaiyé de elakat Raciyar hawai hamlar zoriya 21 zon pablik mara giyé bóli bifodottú basiya ekzone hoiyé. Arek dagottún Raciyar amon doftorottún dabi goijjé de ki, hawai hamlat homot 30 zon foijjonto bagir loraibas ókkol mara giyé. Ar Visionor torfottú, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.